muaj cov khawv txiv mas lawv ib hlis no xa ob tug peb tug nyiaj mas lawv tsuas pom lav nyiaj tsuas pom tham xov tooj tas hnub mas yus ces tsis muaj ib tug neeg hu txog ib los xov tooj no yus ne, ces ua npe tiav tas, muab xav xav kav liam txhob mus. Ces koj yeej tsis muaj ib tug tub tug kiv no xwb tais os, peb los saib no seb xyoo puas, peb muaj sij hawm peb rov qab saib nej dua na. Nej nyob no ces nej, nej nyob no nej tsawg tsawg yog nej sib sib hlub os, sib sib hlub mam sib txib sib hu na. Ib tsoom Hmoob na, hnub no kuv rov qab los txog hauv zos Qhov Tsua no lawm. Nej cov nej nyob hauv lub zos Qhov Tsua no na, nej saib, nej txhua txhua tus ua ntej muaj npe tuaj rau teb chaws Amelikas, kuv ntseeg tau lawm tias nej txhua txhua tus nej tau tuaj xam phaj rau hauv nyob rau hauv lub tsev no na. Lub tsev no yog lub tsev xam phaj, nej tuaj sau npe thiab nej thiaj muaj cai tawm txawv teb chaws yog lub no na. Kom qhia rau nej cov nej tau nyob hauv no tau ua nkauj ua nraug tau ua lub neej ib ntus rau hauv no, paub tias nej tej chaw nyob chaw ncig tam sim no nws ciaj hav zoov hav tsuag tag zoo li no lawm na, ces tsis muaj leej twg nyob lawm, tshuav nroj tsuag nyob xwb. Tib neeg mus tau yog tib neeg mus lawm na, toj roob hauv pes mus tsis tau na. Tsawg niaj tsawg xyoo los toj roob hauv pes yeej nyob qhov qub, yeej khov qhov qub xwb. Ces neeg ces tsuas txawj mob, txawj tuag, txawj laus, txawj hluas. Tej toj roob hauv pes no ib txhiab ib txhis koj nyiam mus cuaj lub teb 10 lub chaw los los nws tseem nyob nws qub na. Es muab thaij peb cov Hmoob nyob tim ko na. Tim ko na, kuv tus kwv nws coj wb tuaj no nws hais tias lub tsev no yog lub sij hawm thaum lawv cov Suav thiab cov Thaib tuaj khawb cov ntxa pem, cov khaub ncaws lawv khawb tau los lawv muab hle thiab cov txha lawv muab yeej nqa los lawv muab coj los teeb rau qhov no ua ntej lawv nqa mus rau lwm qhov, lawv muab coj los tso rau hauv lub tsev no na. Lub tsev no yog lub tsev lawv teem cov pob txha thiab cov khaub ncaws thiab tej hlab si hlab liab hlab ntsuab tej ntawd lawv muab coj los tso rau hauv lub tsev no na. Peb los mus saib lawv lub qhov chaw hais tias Hmoob yuav sawv ciaj vaj no na. Hmoob na, nej mus tau ntev niaj ntau xyoo lawm, xyoo 2004 2005 yog xyoo sawv daws tawm tuaj mus kawg rau teb chaws Amelikas lawm. Nej tig rov qab los saib nej lub Thaj Kab Poj los yog lub zos Qhov Tsua no nws zoo no ciaj hav zoov hav tsuag tas no na. Kwv tij neej tsa Hmoob, qhov no peb kuj muaj ntau pab ntau pawg, sawv daws tus ntseeg li cas los muaj na. Yuav tsis hais leej twg kev ntseeg, tab sis qhov no lawv puab no yog Hmoob tuaj puab. Hmoob ntseeg hais tias qhov no puab ces vaj ntxwv Hmoob los yog Hmoob niam Hmoob txiv yuav nqis los rau qhov no no ces lawv puab tuaj rau qhov no na. Peb kuj tsis paub txog hais tias lawv ua qhov no yog lawv ua los mus ciaj dab tsi tiag tiag li. Qhov no twb ua tom qab cov Hmoob Qhov Tsua twb tawm tag, lawv twb tuaj khawb cov ntxa tag lawv mam tuaj ua na. Peb Hmoob tos peb Hmoob ua dab tsi tsis sawv los lawv twb cia luag twb muab yus haiv neeg Hmoob rhuav tag lawv mam li tuaj ua na. Ntawm no yog ntawm lub vaj Loos Phoj nyob rau hauv lub zos Qhov Tsua no na. Sawv daws saib na, nej cov nyob hauv no nej yeej paub kawg nkaus lawm. Peb txawm qhia tsis txhij tsis txhua los yog nej tau saib nej yeej paub, rau qhov tias peb tsis nrog nej nyob ces tsis muaj cov neeg yuav qhia peb hais tias tej no yog dab tsi rau dab tsi. Tab sis peb yeej ntseeg tau tias qhov no yog lub vaj Loos Phoj Loos Mej Thoo nyob hauv Vaj Loog Tsua hauv no na. Tus mlom no peb tuaj txog lig zog lawm, nws los ib kob nag loj hlob nag hmo, ib tug mlom no vau lawm no na. Ces hnub no lawv tab tom tuaj clean, tuaj kho. Cov no yog cov hauj sam no, lawv tsis tab tom tuaj dawj tuaj kho tuaj rub tawm. Lawv tab tom kho no peb nyob hauv tsev xwb. Cov hauj sam no nws txawv dua hauj sam li yam os, txawv rau qhov tias nws ua liaj ua teb, nws ua nws ub nws no lawm. Qhov no los yog lub pas dej tauv nyob rau hauv Thaib teb no, hauv lub xeev Cas Vas Tas. Lub pas dej tauv no muaj lub npe hu ua Phu Mi Phoo, lub npe yog tus vaj ntxwv tam sim no lub npe na. Lawv hais tias thaum dej puv puv tuaj, dej loj loj, ntuj nag sab sij huam ces dej puv txij nkaus cov nroj no na. Yog thaum puv txij nkaus cov nroj no ces twb yuav luag phwj tus ntswg kuv sawv ntawm no na. Loj heev, Nws rau pem tim lub roob dub dub puag tim no lawm na. Peb mas kuj ntshai tsam lub Nab Khaj no tawg, ces los mus ntxuav rau Thaib tej zej tej zos, thawj thawj lub xeev yuav ntxuav ntshe yog lub Coom Vas Tam ntawm no ntag no na. Tob kawg nkaus li. Tus ntsws saum no lawv puab loj kawg nkaus li thiab na. Lawv puab luaj li no na. Txaus lus fais mus tab sis lawv tsis pub lus fais mus na. Nkhaus vos qhov no rau pem tim no na. Lawv kuj puab rau kis roob ti tag siab nrho thiab. Qhov no yog nram qab na. Cov qhov nej pom, cov raj thaus nej pom dawb no yog cov raj thaus lawv tso dej tawm na. Puab loj puab siab kawg nkaus li. No yog lawv cov fais fab lawv cais coj los mus siv na. Teb chaws no lawv kuj muaj fais fab ntau kawg nkaus, tab sis lawv tseem mus cab puag tim khwj Nab Ngwj puag tim teb chaws Los Tsuas los siv thiab. No mas zoo nkauj kawg nkaus na. Qhov no rau nrad yog nram qab deg lawm na. Hais kawg nkaus, tob tas tas li na. Peb tuaj puag nram no tuaj na. Qhov no rau nram qab deg rau nram zos lawm. Tsam no lawv tso dej tawm los na ces dej dawb paug npaum npaum thi xwb na. Peb mus saib dej tsuag tsag los na, peb los txog no peb los yuav txiv, yuav lam yais, yuav txiv npau taws, yuav txiv tsawb kib. Txhob yuav ntau ntau, yuav ntau ntau noj tsis tag. Lub caij no tab tom tseem yuav luag, nyuam qhuav yuav luag siav xwb. Lawv thauj txiv puv lawv tuaj mas. อันนี้โลละ 10 บาทครับ มันเป็นน้ำผึ้ง นี่ อันนี้ลำครับ No qab zib heev no na. No qab zib npaum nkaus zib ntab no nws hais. หวานไหม อันนี้น้ำผึ้ง หวานกว่าแหม Qab tshaj peb noj tom Lav Xaum thiab ntag. Ho ho, kuj lub mas ntau tiag tiag no. Qhov no yog Thaib teb lawm, qhov no tsis yog Lav Xaum no no. Qab zib tas tas li. Nws muaj txiv puv luj tham ma das, nws muaj txiv puv luj nab pheeb no na. Tag nrho cov no yog 200 npam na, rau lub 200, peb kom lawv chais ob lub, tseg plaub lub peb nqa mus, thaum twg peb noj peb mam chais. Peb los noj peb cov txiv puv tom no na, cov no mas qab tiag tiag. Ob lub no yog ob lub zib ntab no na, txiv puv luj zib ntab no na. Ces peb tshuav ob peb lub nyob hauv qab rooj hauv thiab. Mus txog chaw no ces peb mam chais peb mam noj. Nej noj tsi os, nej los noj ntawm tej kev no na. Peb tsuas pom lawv noj xwb yom, thiab no yog peb noj ntag yom. Qab tiag tiag, daj rhuv cuag zib ntab tiag. Tsawv nkaus txaus loj ntag thiaj li muab dab ciam phais, muab dab ciam phais ib txoog los rau sab ntawm kuv lub phaj. Daj rhuv cuag zib ntab tiag tiag lauj. Npaum nkaus cov zib ntab tiag tiag li hos. Qab dhau li os. Hais lus ces kua txeej lawm. Qab tshaj plaws li. Puas qab? Puas tau koj lub siab? Pom lawv noj TV no kuv xav tias lawv noj tag plaub tsib lub no, tab sis thaum kuv los noj kiag no. Qab tsis qab mas kuv kev thaij kev noj li kuv tos tsis tau lawv li ces tsam ntsis ces lawv muab noj tag lawm. Lub zos no yog lub zos xeev Xum Xias Kham na. Peb yuav mus tom taj laj na. Lawv cov nqaij ci no, lawv muab ob tug kis cua no coj los ua siv tswv yim rau ua lawv yoov no na. Yus thiaj tsis tau lawv lawv. Muaj nqaij ci, nqaij npua, nqaij ntses, ntses txaub kub, nqaij qaib, nyuv, qaib hau, qaib vom, tib si na. Zos no yog zos Hmoob na, nyob ze ntawm Puv Cib Fab. Peb tuaj txog saum roob Puv Cib Fab ntawm no lawm, peb tuaj nrhiav tau chaw pw, ces peb yuav noj mov na. Peb sawv daws yuav noj mov ntawm no. Peb nqa mov puag nram Xias Kham tuaj, peb yuav mov puag nrad tuaj peb mam coj tuaj noj ntawm no na. Koj yog hu li cas thiab, Hmoob xeem dab tsi na? Hmoob Lis thiab. Hmoob Lauj. Kuv ces nyob lub tsev dog dig ntawd xwb. Lub no yog uas cov kwv tij tso, lub tom no yog kuv niag tub. Lub dog dig pem xwb. Ob lub nrad ces yog zos Av Liab thiaj ces lub sab tim uas ncauj ke tim no, ho lub sab tim ub ces uas yav thaum ub mas lawv pheej ua tim qhov pob zeb ntais no yog, tab sis mas nim no lawv muab ua ob lub mus npaj lawm. Ib lub nyob kiag nqis tid los kwj ha kiag ces mam tab, ib lub nyob kiag nqis tid los kwj ha kiag ces mam tab plaws lub ntawd. Uas txoj kev uas ntawd los txog txoj kev tshuam ntawd lawm sab tod thiab uas sab tim ub puav leej yog uas lub uas qub, ho lub tshiab ces yog lub sab tod tom ua tsev los. Nyob qhov no ua dab tsi noj? Peb teb chaws no ces peb ua zaub pob. Zaub pob los? Zaub pob ua pob kws. Ua saum tej roob no, tej tom tej kev tod. Zaub pob ua pob kws ua qej ua dos xa mus rau nram Loos Nkas. Cov nyiaj los yuav mov noj. Nyiaj los yuav mov noj. Zoo ib qho mas tsis laib ua teb nplej teb pob kws. Koj ua li ntawd yooj yim zog. Peb Hmoob ces kawg ua li no xwb. Ces luag tej muaj nyiaj ces luag yog tub lag tub luam. Ua li koj ces yog tub lag tub luam mas. Nws twb xa mus rau nram npaum li xa lawm ces qhov ntawd yog qhov ntawd mas. Peb cov Hmoob ces nyuam qhuav cuab los nyob, nyuam qhuav cuab los tsa tsev. Lub no yog dab laug li kuv li ntawd tseem yuav tsa. Lub no koj dab laug lub yom, ces koj lub tom no xeem tab tom yuav ua tiag. Es yog nej los yuav ib qho av li ntawd li cas? Av teb chaws no kim heev na. Me me xwb los yog peb plaub xees nyiaj li thiab. Qhov ntawd kuj yog muab xam yog peb plaub caug txhiab thiab. Thiab no av kim heev na. Luag hais saum tsib rau xees nyiaj Thaib. Yog li ntawd mas nej thiaj yuav tau xwb, peb yuav tsis laib lauj, peb los nrog nej nyob tsis laib lauj. Cov av saum no nrag npau li xam lawv tuaj muab yuav lawv yuav ua tsev chauj rau nab thooj thiaj tuaj pw na. Yuav txog saum nyiaj lab xwb. Teb chaws no av kim tag tag. Lawv tuaj tsim li no rau nej ces tsis ntev no ces nej tau kev khwv nyiaj lawm mas. Kab hais tias cia kom lawv ua tsev tau ces nab thooj thiaj tuaj ces lawv yuav coj nyiaj tuaj rau zej tsoom. Tsev no yog cov tsev peb pw na. Peb pw qhov no nag hmo, lawv ua ib lub ib lub ib lub ib lub me nyuam tsev li no na. Ib lub ib yig pw, ib lub ib lub txaj, ib lub hoob nab, ib lub TV. Muaj txhua yam nyob hauv no thiab, tsuas yog tsis muaj tub yees thiab tsis muaj cua txias hais cov no. Ib hmo no yog 300 npam. Tsam no tsaus huab kawg nkaus na. Saum no yog saum Puv Cib Fab na. Peb yuav mus qhov no lawm saud tab sis tseem tsaus tsaus huab. Peb tos thaum twg cov huab no yaj tas tso peb mam mus na. Tus tswv cov